Praise the Lord, Hallelujah. Kaitor kaham bini hamjak ma pai playa. Ani Kristen takuk dai bukuk som Christmas ni o nasingma ni mol ni chibai norok no yafaro. Khaklayo norok jotono kaham no tongo kaitor ni hamare ni bisingte. Tai ang o ani YouTube channel ni bisingte ang norok no chibai yafaro. Tai belaike hambai norok ano support klayo norok ano khabacharo. Abun bagi tini ang norok ni akhabachar ma bai belaike na khatung khajake tini kaitor ni kogno norok na ang share khanani muchungo. Praise the Lord. Hallelujah. Tini ching alambak ni kokno puri lainai. Mathai chapter 9. 27 ni simi 31. 27 to 31. Oro ching puri lainai. Chingoro puri ke nugo. Mokol phula khorok noino Jisu nogrumani. Mokol phura khorok noino Jisu nogrumani. Ani Kristen taku bukro oro ching pisap. Dia inani nango belaike. Jepru Jisu ko thuma kaham piri tongkha apru khorok nei a mokol nei gyarok a Daud ni sajla chunok khairok jadi o Daud ni sajla chunok khairok jadi ni borok chiri khoglai tongmani no borok Jisu ni mungno khnaka aboni bagi borok hai ni chiri khoglaka a Daud ni sajla chunok khairok jadi nei borok sawi mankha borok kaitor bai khairok jakna nango honai aboni bagi borok subra Jisu no khairok jadi ni borok chiri khok laika borok ni a chiri khok mano nugui Jisu bathagai borok ni thani phaika te borok no bo hai ni singkha norok poito da khlai ang nono hamri mano honai norok ano poito da khlai ang norok no hamri mano honai ni Jisu a khorok ni phularok no singkha a khorok ni phularok hai nei saka I hodasa chung poito klayo nang chungno hamri mano honoi Jisu borok no saka norok ni a poito norok no hamrkha borok logi na hamui thangka asuk asai jormoni mokol nugya pia Jisu no ang poito klayo honoi samabai a hamya hamui thangka a mokol nugya nugui thangka so ani Kristo ni takhuk tai bukuk song chini langmao bo cheng dia wei nai khangangke cheng tabuk bo haino kubuino mokol payako aboni bagino cheng tabuk bo o manak mao tongkho so ani Kristo ni takhuk tai bukuk rok cheng manak mao tongnani belai kena hamjago tini angorok no kaisa kok saikana namchung Solontia Agustin ni kok Solontia Agustin bo asai pruni simi 31 years 31 bosor bini lang mao bo tongthok chathok tongai manak mao tongai phekha sungsani sungsoko klegai bo tongmani no samung hamyarok khlai kaitorni nasler jakma kaitor seleng jakma a samorok no khlai bo tongmani pia bo salsa belai kno problem kotoro klaikha apru bo akok kaisa khnakha akok ngkatamong kangke abose neng tai besuk menak mawo tong sinai jora phaikha pohoro phaisiti akok khnama bai bini langma slaijagai thangka so ani Kristo ni takhuk tai bukuk song Solontia Agustin a munakma ni samung a soitan ni samung no yaka rei bo pohoro phaika kaito ni samung no khlainani bagai tabuk chini theology a porithaniwo borok ni a sijak kok rok poriake tini ke bapana ochaise ngai manya ke bapana bishop ngai manya ke bapana sister ngai manya borok ni a sijak boina poriake wansugi nayani nango tini cheng sumsogo klagai tongmani pia langma slaijagai tini asuk ke pohoro tupujaka tini borok ni a wansukui silang mani akok no poriawi kebo fano se biskango abugi mandia kaitor besuk kucukoti saka aboni bagina ni Kristo ni takhuk tai bukurok chini langmao cheng kaito ni khairok mano nango ang kaisa video saka cheng jotono kaito ni khairok mao tongna nango pia tini a kaito ni khairok mano cheng sannani nango o kaito suno khairok jadi ni omokol nugya khorok ni fularo bor kaito ni thani sanka kaito ni thani chirikhoka Jisu ni thani borok chirikhogai chno khairok jadi ni saka Jisu borok ni amokol nugya ngai tongmano nugruwi rekha so ni Kristen takhuk tai bukuro tini wansugi naike chini langmo bo kebangma hamari cheng kaito ne oro nango chini poito krak na bagi chini hamari nango
chini langmao hamari nango poito krak na bagai jisuno kha berawai tongnani bagai ching hamari rok nango dukhu kosto jorao poito krak khe tongnani ching jisuni hamari nango ambagai ching jisuni thani wo koine neke sanani nango o nokol nugya phularok sanma haike chini jorao borokno nakarnani ching chini phankrei nakari mainya jorao borokna hamjaknani chini phankrei ching hamjagi mainya abuni bai kaitoni khairokma jepro chini langmao phayo aborok bebakno chini bagai khlainani sohos hekaba kelai ngai thangnai abuni bagani kristoni ta khoktai bukurok ching jisuni khairokmao tongnani bagai ching jisuno sana nangnai o subrai chono khairok jadi nai abani kriston ta khoktai bukurok phaidi abuni bagai amunak mano khibiwi pohoro phainani bagai ching kaitoni khairok manango jepro ching kaitor bai khairok jago a phola kathano ching chini langmo manai padabun bagan kriston ta khobukrok tinine alam bakni kok khanamani hai ching chini langmono slai manakmani pohoro phainani bagai subrai jisuni thaniwo khairok ma sanlainai subrai chino khairok jadi o daud ni sajala chungno maya khlaidi chungle sumso ganang chungle papi borokcha chungle chugya borokcha o subrai chung nini gana o bachanani chugya o bukhuk bai nano surinani chugya o subrai nini biskango sung yasku sungnani chugya o subrai nini biskango sung yakti sanani chugya o subrai chungle sumso ganang bahan buthaini borok papi borok jase o subrai chungno khairok jadi o subrai chung hai sumso ganang borokno maya khlaidi ni phaji chung kaitoni thani surilayana chini asuri mani bisingtei chung kaitoni khairok ma manoi tomung hamiano kiwi tomung kaham ke tongnani bagi chung sakno chaitok layana kaito norok jotono hamari klai tongthong amen